Nasionál Timor-Leste iha territóriu Timor Quarta-feira, dia 29 de outubro de 2025, Sekretariadu Rekrutamentu sei fó sai ba públiku kona-ba entrevista profisionál no prova psikolojia ba admisaun kandidatu ajentes Polísia Nasionál Timor-Leste tinan 2025, Alterasaun dahuluk, Diploma Ministeriál númeru 17/2025, 25 de junho, 10 de outubro, ne'ebé halo alterasaun kona-ba rezultadu teste husi eliminatóriu ba fali akumulativu, exetu prova médiku, se aplika, aptu no la aptu. Tanba ne'e, husu ba kandidatu sira ne'ebé partisipa ona prova kulturál, atu mai tuir prova aptidaun fízika, entrevista profisionál no prova psikolojia, ne'ebé oráriu sei fó sai tuirmai. Hahú iha dia 6 de outubro, de novembro, deskulpa, dia 6 de novembro, munisípiu Aileu maka sei mai partisipa teste aptidaun fíziku, entrevista no prova psikolojia. Hahú dia 6 to'o dia 8 de novembro. Ainaro. Dia 13, 14, 15, kontinua Ainaro ho Baucau. Dia 7 to'o iha dia 22. Kontinua Baucau iha dia 7, 18, Bobonaro, to'o iha dia 20. I dia 21, 22, Covalima. Dia 24, 25, 26 no 27, Dili, Sentru Formasaun da Polísia. No kontinua iha dia 29 de novembro, Dili, Sentru Formasaun da Polísia. Dia 1 de dezembro, kontinua ho Dili, Sentru Formasaun da Polísia. Dia 2 to'o iha dia 9 de dezembro, kontinua Dili nian. Dia 10 to'o dia 12, munisípiu Ermera. Lautém, dia 13 ho dia 15 de dezembro. Likisá, 16, 17 to'o 18. Manatuto, 19, 20 de dezembro. Manufahi, 22 no 23 de dezembro. Oekusi, 26, 27 de dezembro. No Viqueque, 29 to'o 30 de dezembro. Ida-ne'e mak oráriu ne'ebé maka kandidatu sira sei mai tuir teste. Kandidatu sira ne'ebé mak mai tuir teste, kandidatu sira ne'ebé partisipa ona prova aptidaun, ba partisipa prova aptidaun fíziku, entrevista no profisionál, no prova kulturál kada loron ema 300. Iha dadeer, 150, hahú husi tuku 7 ho balun to'o tuku 12 ho balun. Lorokraik, kandidatu 150, hahú oras tuku 1 ho balun to'o tuku 5 ho balun. Ba kandidatu sira ne'ebé tuir ona prova aptidaun fíziku iha dadeer, sei kontinua ho entrevista profisionál. Iha parte lorokraik no dadeer sei kontinua kedas ho teste psikolojia. Ba kandidatu ne'ebé tuir ona prova aptidaun fízika iha lorokraik sei kontinua entrevista profisionál iha dadeer loron tuirmai no kontinua halo teste psikolojia nian. Dokumentu no materiál ne'ebé maka kandidatu sira presiza lori maka hanesan tuirmai. Primeiru, kartaun eleitorál orijinál ou billete identidade. Rua, resibu prova kulturál nian. Tolu, Kandidatu ida-idak sei lori ninia hahán ka bee hemu rasik durante teste. Haat, ba prova aptidaun fíziku husu ba kandidatu sira atu lori: ida, sapatu kets ou olahraga, kalsa badak ou training, tolu, kamizola ka kaus. Ba entrevista profisionál no teste psikolojia, kandidatu sira sei tenke uza: ida, sapatu, rua, kalsa naruk, tolu, faru liman badak ou liman naruk, tenke moos no kabeer. Proibidu ka bandu. Entrevista profisionál no prova psikolojia. Sei la autoriza aman, inan ka família atu akompaña kandidatu sira tama iha fatin prova nian. Oráriu ba teste nian bele iha mudansa kada tempu. Tanba ne'e husu ba kandidatu sira atu nafatin komunika ho sekretariadu rekrutamentu hodi bele hetan konfirmasaun. Pesoál kontaktu, ida, Superintendente António da Luz, númeru kontaktu 7838-4149 ou 7638-4176. Segundu, Superintendente Asistente Tomás de Aquino, númeru kontaktu 7610-2478. Três, Superintendente Asistente Júlio Barbosa, númeru kontaktu 7730-4014. Haat, Superintendente Asistente Basílio A. Freitas, telefone 7860-8790. Telefone 7723-3118. Ba kandidatu sira bele haree oráriu teste nian ne'ebé taka iha komandu munisípiu ida-idak. Ida-ne'e maka komunikadu imprensa ba loron ohin. Obrigadu. Di'ak, portavós, atu hatene de'it, kandidatu hira mak pasa iha pendaftaran orál ne'e, mós kontinua ba, atu kontinua ba iha faze tuirmai. Di'ak, tanba ne'e sistema akumulativu, ne'ebé valór só teste haat ne'e hotu foin fó sai dala ida. Ne'ebé iha teste prova kulturál, iha ema na'in 340 mak la partisipa. Ne'ebé antes ne'e iha 13.106, maibé 340 mak la partisipa iha ezame. Ne'ebé kandidatu ne'ebé mak atu tuir teste tuirmai mak 12.996. Ne'e hosi munisípiu Aileu ba to'o iha Viqueque. Ne'ebé rezultadu sira-ne'e, sira teste hotu parte haat ne'e, depois maka fó nia valór akumulativu, depois mak sé maka hetan valór boot, hosi 1 to'o 400, maka pasa ba iha teste médiu. Entaun ida-ne'e maka atu bele fó sai ba públiku. Ne'ebé oportunidade di'ak ba oan sira, ba kandidatu sira, bele halo preparasaun ho di'ak, tanba teste tuirmai, teste ne'ebé maka rigorozu, liuliu fíziku, entrevista no psikolojia, ikus liu maka médiku. Ba sira ne'ebé maka aptu ona iha teste faze haat ne'ebé maka ohin fó sai. Entaun signifika sira ne'ebé mak foin tuir ezame ne'e pasa hotu kedas, sira ne'ebé mak la tuir ne'e? Sin, sira ne'ebé tuir ezame, sira-ne'e sei partisipa hotu teste haat ne'e, tolu tuirmai, i sira ne'ebé mak la tuir, konsidera katak sira-ne'e la aptu. Entaun ida-ne'e de'it maka atu fó sai públiku, obrigadu.